Wel, dros yr wythnosau diwetha, rydyn ni wedi bod yn edrych ar rai o'r teitlau a'r ymadroddion am yr arglwydd Iesu Grist sydd yn ymddangos yn harol enwog adnabyddus eos ial ar gyfer heddiw'r bore. Chi sy'n gyfarddorgarol yn gwybod bod e'n llawn o gyfeiriadau ysgrythurol. Fel wy'n dweud, ni wedi bod yn edrych arnyn nhw gyda'n gilydd. Dechreuon ni, rai wythnosau nhw, trwy edrych ar dŵr bywiol, caed bywiol ddŵr Ezekiel ar Lun Mair. Yr wythnos diwetha, fe edrychon ni ar y cadarn a ddaeth o Bosra yn y bore, ac yn y nos, buon ni'n edrych ar y dinasoedd noddfa, oherwydd mae'n gorffen gyda y geiriau am hyn bechadur Brysia, fel yr wyt, am ofyn am y noddfa, fel yr wyt. Wel, o'n i'n meddwl byswn ni'n parhau heddi gyda'r teitlau a'r cyfeiriadau ysgrythurol hyn at yr arglwydd Iesu Grist, a nawr byddwch chi wedi gweithio mas yn byddwch chi ar ôl y darlleniad beth sydd dan sylw y bore yma, sef yr addewid roed i Adda. Yr addewid roed i Adda. Felly, ni'n dod yn ôl at Genesis 3 gyda'n gilydd. Gai roi yr adnod nawr sydd yn destun i ni. Genesis 3 ac adnod 15. Gosodaf elyniaeth hefyd rhyngor ti a'r wraig a rhwng dy had di a'i had hithau, bydd ef yn ysugo dy ben di a thithau'n ysugo ei sawdl ef. Genesis 3 yw un o'r penodau mwyaf pwysig yn y Beibl i gyd. Mae hynny'n ddweud mawr yn dydy, ond mae'n gywir. Dych chi'n methu deall y Beibl heb ddeall Genesis 3. Ac felly chi'n methu deall yr Efengyl heb ddeall Genesis 3. Ac o ran hynny chi'n methu deall bywyd heb ddeall Genesis 3. Felly mae'n dda iawn i ni ar ddiwedd y blwyddyn fel hyn i ni edrych ar y benod gyda'n gilydd. Ystyr Genesis yw dechreuadau, beginnings, dechreuadau. Ac felly ni'n cael dechreuadau y greadigaeth. Ni'n cael dechreuadau y byd. Ni'n cael dechreuadau bywyd. Ymhenod 1. Ymhenod 2, ni'n cael dechreuadau dyn a menyw, a phriodas a gwaith. Ymhenod 3, ni'n cael dechreuad pechod dyn. Nid dechreuadau drwg, mae rhaid bod drygioni yn bodoli cyn hynny. Dyw Beibl ddim yn rhoi rhyw lawer o fanylion i ni am hynny, ond roedd drwg wedi dod cyn hyn. Ond o ran dyn, o ran wrthryfel dyn, hynny yw dynol ryw, fan hyn yw'r dechrau, penod 3 o Genesis. A hefyd ni'n cael dechreuadau, canlyniadau erchyll gwrthryfel dyn, sef marwolaeth. Yn y benod hefyd, y mae Duw yn cyhoeddi am o tro cyntaf yr Efengyl. Nid dechrau'r Efengyl, oherwydd ni'n gwybod bod yr Efengyl hefyd cyn hyn wedi cael ei greu, cyn bod Eden ardd a Chodwm.
Roedd Duw wedi trefnu'r Efengil nôl yn rhagwyddoldeb. Ond dyma'r tro cyntaf mae Duw yn cyhoeddi yr Efengil. Mae rai diwinyddion yn cyfeirio at yr adnod dan sylw fel y prot-evangelion, yn dod o'r Groeg, torri y lan, protos, sydd yn golygu cyntaf, prototyp, cyntaf, evangelion sydd yn golygu efengil, newyddion da. Dyma'r tro cyntaf mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Newyddion da. Mae newyddion da am Dduw. Ac mae'r newyddion da yn dod o Dduw. Ac ni'n mynd i nawr edrych ar yr adnod o dan tri phen gyda'n gilydd. Beth sydd gyda ni yn y Efengil? Mae am Dduw i'n dweud. Wel, beth yn arbennig? Mi'n rhoi'r tri phen i chi. Mae tri yn dechrau gyda dy, a wedi llwyddo i gael yn Saesneg hefyd, dechrau gyda'r un llythyren. Mae gyda ni ddechrau, Duw yn dweud gair. Duw yn dweud gair, proclaiming. Yn ail, mae gyda ni Duw yn dodi gelyniaeth, neu dechrau gelyniaeth, placing enmity. Yn drydydd, mae gyda ni Duw yn darparu gwaredwr, providing. So, 3 Ds yn Gymraeg, 3 Ps yn Saesneg. Peth cyntaf felly, Duw yn dweud gair. Dyna sydd gyda ni yn adnod ein testun. Duw yn siarad. Duw yn siarad. Beth yw'r Efengil? Yr Efengil yw Duw yn dweud rhywbeth i ni. Neges oddi wrth Dduw. Neges ystyrlon. Meaningful oddi wrth Dduw. Mae digon o negesyddion yn y byd. Ond dyma rhywbeth ystyrlon. Dyma rhywbeth sydd yn golygu rhywbeth. Dyma rhywbeth i ddal gafel yn ddwy. Fi'n lico'r emyn Cymraeg sydd yn dechrau fel hyn. O'r lef mi glywais newydd fe'n cododd ar fy'n rhad. Dyna ni. Dyma neges sydd yn neud rhywbeth i chi. Mae'n codi chi ar eich trad. Mae newyddion o Dduw. Lan at naw, yn y benod, mae'r sylw wedi bod ar y saith, ar y wraig ac ar y dyn. Beth maen nhw wedi wneud, a beth maen nhw wedi dweud. A mae hynny gyd wedi arwain at drychinau. Mae jyst wedi creu llanast llwyr. Mae'r saff wedi siarad, sef y diafol. A mae eiriau jyst wedi bod yn gelwydd, fel mae eiriau i wastad yn gelwydd. Twyll. A mae'r wraig wedi siarad. Yn y gyd mae hi wedi wneud yw rhoi bai ar y saff. A mae'r dyn wedi siarad. Yn y gyd mae wedi wneud yw rhoi bai ar y wraig. Ond nawr mae Duw yn dod. A mae Duw yn siarad. Am y tro cyntaf. A mae rhaid i Adda ac Efa a'r saff i wrando ar beth sydd gan Dduw i ddweud. A beth mae Duw yn dweud yma? Wel, allwn ni grynhoi fel hyn. Mae'n cyhoeddi melltith, a byddwn ni'n disgwyl hynny, byddwn ni. Byddwn ni'n disgwyl i Dduw melltithio nhw, oherwydd beth maen nhw wedi wneud, oherwydd maen nhw wedi sbwylio popeth. Mae Duw wedi creu popeth yn dda, a mae rhain wedi sbwylio fy gyd. Byddwn ni'n disgwyl i Dduw i ddod â melltithio nhw am yr hyn a nhw wedi gwneud. Ond yng nghanol y felltith, mae'r gair hwn, mae'r gair arall yma, mae'r gair yma o obaith iddyn nhw. Y gair yma
o gysur yr addewid. Yr addewid roed I Adda. Falle ydych chi ddweud ddim yn hollol wir, mae'r addewid yn cael ei roi i'r sarf, ond mae Adda yna, so newn ni fadda I efo. Yr addewid roed I Adda. Mae'n addewid yma. Beth mae e'n mynd I wneud? Mae Duw yn mynd I wneud rhywbeth. Mae'n air yma sydd yn newid. Mae gair Duw yn dweud penod 1. A mae Duw yn dweud rhywbeth. A Duw a ddywedodd. Bydded goleuni, ac felly y byd. Mae Duw yn dweud rhywbeth y fan hyn. Ffrindiau, eich chi gyd yn gwybod, yn y byd, mae'n lot o eiriau. Yn y byd, mae'n lot o negeseuon. A maen nhw'n wag. A maen nhw'n ddiwerth. Maen nhw'n ffug. Maen nhw'n ddrwg. Ond diolch yng nghanol hynny I gyd. Mae yna Dduw sy'n siarad â ni. Mae yna Dduw sydd yn cyfathrebu â ni. Ydych chi'n credu hynny? Ydych chi'n credu hynny'n dod i'r cwrdd y bore yma? O chi'n dod i'r cwrdd oherwydd chi'n credu bod Duw yn mynd I siarad â chi. Pan I ni'n gwrando ar rhywun yn pregethu, ai dyna'n profiad, ai dyna'n disgwyliad ni. Bod ni'n gwrando ar Dduw yn siarad. Dwi'n mynd I rando beth sy'n ganddo fe I ddweud. Fi wedi gwrando ar ddigon ar ddynion yn ystod y dydd, ond fi'n mynd I rando beth mae Duw yn dweud. Ni'n credu yn dyn ni. Mae cwrdd pregethu yw hyn I fod. Be mae hynny'n golygu? Wel, ie, mae myned gyda ni, hynny'n dda, a mae gweddio gyda ni, a mae hynny'n dda. Ond y prif peth I ni, yw'r bregeth. Pam? Oherwydd dyna lle ni'n eistedd, a gwrando beth mae Duw yn dweud wrthyn ni. Dwi'n meddwl am amser hyn y flwyddyn, I ni'n gwrando ar esgobion ac arch esgobion, a beth yw I neges nhw adeg yn y Nadolig ac yn y blaen. Ac yn aml ddim yn werth gwrando arnyn nhw. Ydy, does dim byd gyda nhw I ddweud, mae geiriau nhw'n wag yn ddiwerth. Oherwydd nid gair Duw maen nhw'n dod e. Mi aml yn meddwl am angladdau. Ni gyd yn mynd I angladdau. A mae yna dorf o bobl yn gasglu fel arfer mewn angladd. A mae bobl yn eistedd, a mae rhywun yna yn arwain. Ac mae yna gyfle I bobl I glywed gair Duw yn yr awyrgylch yna. Ac yn aml mae'r cyfle yn mynd. Nid gair Duw mae'r bobl yn clywed. Yn yr union beth sy'n eisiau nhw glywed. Yw gair Duw yn yr amgylchiad yna. Beth yw'r efengyl? Gair o Dduw. Gobaith o ddiwrth Dduw. A dde wedi chi y bore yma. Mae'n bersonol, ffrindiau. Mae gair gan Dduw I chi y bore yma. Mae wedi gwneud rhywbeth. Ac mae'n gallu gwneud rhywbeth hefyd. Felly dyna'r pen cyntaf. Mae Duw yn dweud gair. Ond gadwch ni fynd yn agosach at y testun. A'r ail ben yma, dodi gelyniaeth. Rydewch ar beth mae'r testun yn dweud. Gosodaf elyniaeth. Ryngor ti a'r wraig. Beth yw gair Duw? Beth yw'r efengyl? Bod Duw yn mynd I dodi rhywbeth.
Mae'n mynd I osod rhywbeth. Mae'n mynd I ddechrau rhywbeth. Rhywbeth newydd. Ddim nawr blaen. Wy'n mynd I wneud hyn. Wy'n mynd I ddod I rhywbeth newydd mewn fan hyn, yn yr amgylchiad hyn. I will put. Nawr beth mae'n mynd I ddod I? Gelyniaeth. Nawr mae hwnna'n rhyfedd yn dydi e? Mae'n dod fel sioc I ni. Gelyniaeth. Enmity. I will put enmity. Nawr mae'n elyniaeth yma'n barod. Yn does e? Oherwydd y cwymp. Oherwydd beth sydd wedi digwydd. Mae'n elyniaeth rhwng dyn a braig. Mae'r dyn a'r braig yn cwrela, cwmpo mas, yn bio I gilydd. Oherwydd beth sydd wedi digwydd. Mae'n elyniaeth yna, rhyngddyn nhw. Mae'n ddrwg deimlad. Angydweld. Anghydgod. Mae'n elyniaeth yn nawr oherwydd beth sydd wedi digwydd rhwng y dyn a Duw. Dyw dyn ddim ar yr un tylerau a Duw. Nawr, mae'n cuddio yn dyw e. Mae Duw yn dod i'r ardd, a beth mae'r dydd yn ei cuddio. Dyw pethau ddim yn iawn. Mae'n elyniaeth rhyngddyn nhw. Ond nawr mae Duw yn dod, a mae'n dweud, mae e'n mynd I roi elyniaeth newydd I hun. Rhwng y wraig a'r diafol. Hynny yw y sarf. Rhwng had y wraig a had y sarf. Be mae'n dweud wrthyn ni? Wel, mae'n dweud wrthyn ni ddechrau'n diwedd, heb ymaraeth Duw, does dim elyniaeth yna. Oherwydd canlyniad y cwymp. Ers i'r wraig wrando ar y sarf, does dim gelyniaeth rhyngddi hi a'r sarf. Hynny yw, mae hi mewn cyngrair gyda'r sarf. Chi'n gwybod beth yw cyngrair I chi? Cyngrair yw pan I chi gyda rhywun. Pan I chi ar yr un ochr a rhywun. Yn ystod y rhyfel, roedd gyda chi y cyngrairiau, the allies, y gwledydd yma oedd gyda'i gilydd yn erbyn yr Almaen, yn erbyn Hitler. Roedden nhw gyda'i gilydd. Cyngrair. Oherwydd beth sydd wedi digwydd, mae'r wraig bellach a'r dyn mewn cyngrair y diafol. A mae rhaid I Dduw ddod a roi gelyniaeth rhwng y wraig a'r sarf. Beth yw'n angen pennaf ni, ffrindiau? Ein angen pennaf ni yw fod Duw yn rhoi gelyniaeth yno ni. Chi'n gwybod hynny? Mae rai na chi'n gwrando arna I fore yma, ach angen pennaf chi yw fod Duw yn rhoi'r gelyniaeth yma yno chi. Dyw e ddim yna eto, ond mae rhaid iddo fe roi y mewn yn y galon. Yr gelyniaeth yma. Mae'r Testament Newydd yn galw gair arall. Mae'r Testament Newydd yn galw yn ail unedigaeth. Neu creadigaeth newydd. Dyna beth yw e. Duw yn rhoi rhywbeth. God placing something in the heart wasn't there before. Enmity. Ryntoch chi ar diafol. Gaethwyd I fel hyn, ffrindiau. Beth yw ein problem fwyaf ni? Chi'n gwybod beth yw ein problem fwyaf? Ein problem fwyaf ni yw hyn. Y pethau dylen ni caru, y ni'n casau. A'r pethau dylen ni casau, rydyn ni caru nhw. Beth yw'r pethau dylsyn ni garu? Wel, fe ddylsyn ni garu cyfreithiau Duw. Dylsyn ni. Maen nhw dda. Ond wrth naturiaeth, di ni ddim. Does dim un o'n ni wrth naturiaeth.
yn caru cyfreithiau Duw. Fe ddylsyn ni garu dydd Duw. Ond wrth naturiaeth, dyn ni ddim. Fe ddylsyn ni garu pobl Duw. Ond wrth naturiaeth, dyn ni ddim yn caru pobl Duw. Fe ddylsyn ni garu Duw ei hun. Ond wrth naturiaeth, dyn ni ddim. Ni'n gysau e. Falle bod hynny'n rhywbeth sioc i bobl. I bobl ddim yn meddwl bod nhw mewn cyngrair y diafol, ond maen nhw. Mae mwy gyda nhw mewn cyffredin gyda diafol na gyda Duw. Beth yw'r pethau dylsyn ni gysau? Wel, dylen ni gysau pob math o drygioni. Dyna beth mae Paul yn dweud wrthyn ni. I gysau bob rith o drygioni. Ydyn ni? Ydyn ni'n cysau clecs? Ydyn ni'n cysau celwydd? Ydyn ni'n cysau y raglenni sydd tipyn bach yn ffinio? Ydyn ni'n cysau nhw? Mae rhaid i Dduw ddod a wneud rhywbeth yn y galon. Mae rhaid iddo fe droi a roi'r gelyniaeth yma. Fel bod y pethau oedden ni arfer cysau, ni'n dechrau caru. A'r pethau oedden ni arfer i caru, ni'n dechrau cysau nhw. Dim ond Duw all wneud hyn, ffrindiau. Chi ddim yn gallu, dwi ddim yn gallu, o ran natur. Dim pwynt i chi drio, o fi'n mynd i bod trio well, chi ddim yn gallu. Mae rhaid i Dduw wneud hyn. Pobl yn sôn am trwedigaeth. Beth yw trwedigaeth? Trwedigaeth yw pan mae'n dod yn amlwg i bobl eraill. Bod Duw wedi roi'r gelyniaeth yn eich galon chi. Bod yna ail enedigaeth. Chi'n gweld nhw ddim yr un peth. Ail enedigaeth a'r trwedigaeth. Ail enedigaeth yw beth mae Duw yn neud yn y galon. Pan mae'n danfon yr ysbryd glân ac yn dechrau'r gelyniaeth yma tu fewn i ni. Trwedigaeth yw beth mae pobl eraill yn gweld. Mae'n newid. Mae hi yn newid. Y pethau ydyn nhw arfer cymryd diddordeb. Nhw'n dechrau mynd oddi wrthyn nhw. Beth sy'n digwydd? Trwedigaeth. Y gelyniaeth yma tu fewn i ni. Chi'n dechrau newid ochr. Ydy hyn wedi digwydd i ni, ffrindiau? Ydy hyn yn amlwg i ni? Ydy hyn amlwg i bawb arall hefyd? Ysgwlwch arno fe, ysgwlwch arni hi. Mae e'n troi. Mae oherwydd bod y gelyniaeth yma tu fewn. Oherwydd mae yn un o'r had yma, had o wraig. Felly Duw yn dod i, neu dechrau gelyniaeth. Dweud gair? Dechrau gelyniaeth. Yn drydydd ac yn olaf, beth yw'r efengyl? Duw yn darparu gwaredwr. Duw yn darparu gwaredwr. Beth yw'r efengyl i ni? Duw yn gwneud rhywbeth yno ni, ie, ond hefyd Duw yn gwneud rhywbeth drosom ni hefyd. A chi'n gweld, mae Duw dim ond yn gwneud rhywbeth yno ni, oherwydd mae wedi gwneud rhywbeth drosom ni. Mae'n newid yn y testyn, gael ei ddarllen ei chi eto. Dyna felyniaeth hefyd ryngo ti ar wraig, a rhwng dy had i a'i had hithau. A dyma'r newid. Bydd ef yn y sigurd y ben ni. Pwy yw'r ef yma yn sydyn? Mae'n siarad am had y wraig, lluosog, had y sarf, a nawr, bydd ef unigol. Pwy yw'r had unigol yma sydd yn adnod ein testyn? Wel, fel i chi'n gwybod, mae gweddill yr Hen Testament
yn mynd I ddatblygu ac esbonio I ni ymhellach am yr had yma, yr efe yma, yr unigol yma. Mae'r Hen Testament yn mynd I baratoi y ffordd ar gyfer yr efe yma. Mae'r efe yma yn mynd I droi nes ymlaen yn had, nid I rai, ond yn had I Abraham. Ac nes ymlaen mae'n mynd I ddod yn had Dafydd. Ac nes ymlaen mae'n mynd I fod ym mhroffwydoliaeth Eseia, lle mae'n dweud bydd morwyn yn feichiog. Ac fe fydd hi'n esgor ar fab. A hi a elwi ei enwef Emmanuel, Duw gyda ni. Yr had yw mab Duw. Yr had yw mab Mair. Iesu yw gwir fab Duw. Ffrind a ffrynwr. Dynol rhyw. Beth mae'n mynd I wneud yr had yma? Bydd ef yn ysigo dy ben di a thithau'n ysigo ei sawdl ef. Hynny yw, mae yna frwydr yn mynd I ddod. Mae'r gelyniaeth yma yn mynd I ddod I ryw ben. Ac mae yna frwydr yn mynd I fod rhwng yr had yma a'r sarf. Mae'n mynd I ysigo pen y sarf. Mae hwnna'n ei golygu, ysigo pen y sarf. Os chi'n ysigo'r pen, I chi'n rhoi ergyd farwol I rywun. Fatal blow. Mae'r had yma, yr efe yma, yn mynd I roi fatal blow i'r sarf. Ond nid heb gost, oherwydd fydd yr sarf yn ysigo ei sawdl ef. Os mae rhywun yn bwrw'r sawdl, traed, fe fydd yn nafu, ond fydd e ddim yn farwol, siwr o fod. Ond os mae rhywun yn bwrw pen, chi mewn trwbl. Be mae hyn yn gyfeirio ato fe, ffrindiau? Wel, yn gobeithio bod ni gyd yn gwybod bod hyn yn cyfeirio at y groes. Mae yma yn Genesis, y groes, ydy? Mae yma yn Genesis 3. Does dim efengyl heb y groes I chi'n gweld. Ar y groes roedd yna frwydr. Ar y groes roedd yna ddioddef. Ar y groes roedd yna glwyfo. Ar y groes roedd yna goncwest. Dyma beth sydd yn rhyfedd, ffrindiau. Roedd y goncwest yn y dioddefaint. Chydi meddwl am hynny? Roedd Iesu'n dioddef. Dioddef ar y groes. Ond yn y dioddefaint yna, yn y farwolaeth, mae'r goncwest yn dod. Dyna sut ysigodd e pen y sarf. Mae'n cael y fuddugoliaeth arno fe. Sut mae hyn yn newyddion da I ni? Mae'n newyddion da I ni oherwydd fe wnaeth e hyn drostom ni. Nid er mwyn I hi. Doedd dim rhaid I Iesu Grist distrywio y diafol. Fe alla Iesu Grist distrywio'r diafol fanna a gair o'i enau. Ond roedd rhaid iddo fynd i'r groes mwyn ennill drostom ni. Dros I bobl. Dyna pam roedd yn dioddef.
mwyn rhyddhau ni o afael ac o effeithiau yr un drwg, mwyn dod â maddeuant a thangnefedd i ni. Ac felly mae Cristnogion yn gallu dweud, Crist am llwy'r brynodd, oedd wrth felltith y ddeddf, gan wneud ei hun yn felltith, trosom ni. Mae Ioan yn dweud i hyn, yr ymddangosodd mab Duw, fel datodau weithredoedd y diafol. Sut y mae hyn yn dod yn reality i ni? Sut dyn ni'n cael y gonquest yma? Sut dyn ni'n cael effeithiau y gonquest i ni'n hun? Sut dyn ni'n neud yn siŵr y bod ni'n cael maddeuant a thangnefedd sy'n cael ei gynnig i ni? Yn cofio Iesu Grist yn esbonio ei hun un tro. Fel hyn. Yn atgoffa'r bobl Moses yn dyrchafu'r sarf, tuddolol, dyfed sarf fyna hefyd. Ond roedd rhaid codi'r sarf, megis y dyrchafodd Moses y sarf yn y dyffeithwch. Felly y mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn, fer na choller, pwy bynnag a gredo ynddo ef. Ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Y gyd sy'n rhaid i wneud yw edrych a chredu. Fel oedd y bobl yn edrych tua sarf. Oedd y rai yn dweud, mae hynny'n sili. Dwi ddim yn mynd i edrych ar y sarf. Mae rhaid i chi edrych ar y sarf. Y gyd sy'n rhaid i wneud yw edrych ar y sarf, a fydde ti'n cael iachad. Y gyd sy'n rhaid i ni wneud yw edrych ar y groes a chredu. A chredu mae yn ein lle ni, y dioddefodd. Yn ein lle ni y bu yn fuddigol dros y sarf yma. Dyna'r unig obaith ni, ffrindiau. Yr unig obaith yw i chi edrych at y groes yna bore yma. Os ych chi moyn effeithiau yr elyniaeth yma tu fewn i chi. Os ych chi moyn ei ogrwydd pechod wedi mynd, yr unig ffordd yw i roi eich ymddiriedais ynddo fe. Edrych tua'r groes a phwyso fyna yn unig. Dim yn beth i chi wneud. Dim yn y ffaith bod chi yma bore yma. Dim yn beth i chi wedi wneud. Ond yn hyn, bod e wedi marw yn fy lle. Bod e wedi cael ei glwyfo ar fy ran i. Fel bod dim rhaid i fi ddioddau. Fel na choller, pwy bynnag a gredo ynddo e. Ond caffael ohono fywyd